Morning teenager nde ku USA mayu yutsinake Rachel Tassi ati ali pabanja ndi anake ali ndi TikTok account yake ndonena kuti amapanga post zinthu zake za moyo wake chani ali zaka zake ma 40s anapeza kuti anamba kumapanga video kumafotokoza za thupi lake tikunena kuti afuna ata lose weight komanso kukonza shape yeti nangasepena aso azimaife pena tikabereka mimba imazachitikana zache imazachitikana uyeni ndi azimai sometimes amakhala amafira kandi nganeno ndi bwanji zimampangisa munthu kuti azifira mwina mwake chifukwa cha mmene amene akuonekera pamene anthu ena amakauta alibe nazo ntchito kuti that's part of life eti kuti thupi ukamakula ukamabereka limasintha nde iye amafuna kuti akakonzese mimba yakeyo amati mami makeover sometimes munthu mati ya ndizipepese ndizikonze ka mimba imwina yapanga makwinya kwambiri kaya khangati yakhwefuka ndi amakachosa chinyamanyama chimene chija ndikusokerera kukhala bwinobwino basi pakhala smooth nde zinayi zoti akuti afuna atani afuna apange mami makeover. Okay, here it is. It's my turn. I feel a big range of emotions, but mostly it is absolutely excitement and gratitude. My husband's here. I've got a great support team, and I'm really looking forward to this next chapter. If you're a praying person, I will absolutely take your prayers. Anamba kumanena kuti ndikukonzekera ndabuka koyamba machita mantha kenako ndabuka surgeon clinic ndakumana naye doctor kupita kuma pre-operative checks chani kunora akapangesa mami makeover tummy tuck kuti kukonza mimba ndezi zone kuti anthu akhala kumapanga follow eti anthu anamba kumapanga follow kuti aone kuti operation yake iyenda bwanji anamufufuza doctor amene amampanga operate iyo chilichonse basi kukhala kuti chili bwinobwino ananyamuka zonse zoti amajambula ma video eti anthu kumachita follow ndikulowa mulu ujeni mu operating room tiwona naso after operation chani basi amuna ake atanali panja ngalimoto mukapa ake amamudikirira kuti operation ikantha nde anthu anala kudikira kuti azaone malizatsi eti kunena kuti aoneka bwanji akatani akamaliza operation yake amuna ake anaitanidwa kuti tamaliza zonse akazano ali bwinobwino bwerani muzawaone basa bambo achadi kulowa a doctor kuti aweruka kumapita kenako akuona munthu sakuchita respond atani Rachel sakuchita respond basi tu emergency kuthamanga naye kupita kuchipatala au kwina pena nangase amakhala clinic kuti ntchito yawo ndiyo ngopanga ma operation ma surgeries chanchani ndi amathano kupita no kuchipatala chachikulu kumene kucha kupeza kuti munthu kumwika pa life support kumupanga cheki kupeza kuti ali brain dead kuonesesa kumpima mokwanira akupeza kuti ayi ndithu ubongo wake waferatu suzagwiraso ntchito munthu chimozimozi kuti watani wamwalira tingozimisa machine chifukwa chimampumira ndi chimashini era namwika pa ventilator pa life support basi Rachel amwalira just like that nde nkhani yake umvesa chisoni kuti nangatse anthu anala kuonera akudikirira iye akaona walowa mu operating room tione kunena kuti zatani atusano video yotani next koma basi just like that watani wamwalira nde nkhani za surgeries ndi kumwalira zikungochulukira every day pamakhala kuti wina wake pena pake anapita kuti akapanga yes operation ile yose ili dangerous eti koma kayatenganene kuti chani kungosamalitsa zikomo kwambiri.